Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ yaꞈ shi taˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu le, Liꞈ hpu shehˆ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve naˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ oˇ ve awˬ te leh ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Htaꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ awˬ caˉ peꞈ k'ai g'a hehˉ la k'o, a nyi ma teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ shiˍ mawˬ g'a hehˉ la k'o, a tiˉ tiˉ naiˬ maˍ la k'o, ca pa taw leh yaꞈ nyi awˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ le k'o, awˬ shiˍ mawˬ ve a shaꞈ naˇ, fruitful life k'oˆ ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˇ ve 17 awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ lawn, Chiˇ mvuh ve liꞈ teˇ awˬ lonˉ ma chi Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 15 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yaꞈ shi taˇ awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ la ve, maˇ maˇ cawˬ la ve, maˇ maˇ le hpehꞈ la ve le, hk'e k'o maˇ maˇ te tawˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve naˇ le. Chaw teˇ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nyi kaꞈ g'a jawꞈ keu la ve awˬ yanˇ gaˬ la ve le, jawꞈ keu chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui tiˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a jawꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a pa leh, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le k'o, maˇ maˇ God of abundance, hk'a biˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi le. Yehˆ yawˇ jaˇ ve maˇ hkawˇ k'oˆ k'o le, generous, God of generosity kaꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ kaꞈ hk'a biˇ hpehˇ laˇ ve, hk'a biˇ kaꞈ bon naꞈ laˇ ve, a ciˉ ciˉ maˇ mehˍ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi le hk'a dawˇ nyi liꞈ hpu hk'aw hk'a peu-eˬ le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, awˬ bon g'a maˍ laˇ k'oˆ kaꞈ le, hk'a biˇ hk'a biˇ naꞈ ve naˇ. Mvuhˇ hpe hk'oˆ ve meuꞈ keu shiˍ g'aw g'a leh k'oˆ ve le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo cawˬ ve shehˇ shiˍ maˇ jaˇ ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve naˇ. Chi pa taw leh, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ naꞈ piˇ ve awˬ bon ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˇ ve 1:22 awˬ hk'aw lo le, be fruitful and multiply k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ naˇ, awˉ lawˉ peuˬ naꞈ piˇ ve oˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ la hpoˇ la piˇ k'oˆ ve, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la piˇ k'oˆ ve, chaw maˇ maˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la piˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, awˬ bon chi teˇ maˬ chi caˉ htaꞈ caˉ le, ngaˬ hui hk'aˬ teˇ hk'awˇ g'a mawˬ le k'o k'o, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ awˬ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ pa shu geh gaˬ la le k'o k'o, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve le, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa le, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 17:5 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ hk'e awˬ bon naꞈ piˇ a le k'o, nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ maˇ maˇ ve awˬ pa hpehꞈ la piˇ tuˬ ce. Maˇ maˇ ve k'oˆ ve, maˇ maˇ ve awˬ pa hpehꞈ la piˇ tuˬ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ caˉ te leh a shu awˬ bon chi ve a shu geh k'awꞈ gaˬ la le k'o k'o, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le, awˬ leh meuˇ chi teˇ hkui Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. Le, awˬ bon maˇ maˇ te tawˆ la tuˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ tuˬ, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ taˍ ve le kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le, chi pa taw leh, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a mawˬ le k'o k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ ceuˬ a yoˬ law k'o, le, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a ciˉ g'a maˇ heuˆ gaˇ ve g'a mawˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ k'o, g'a htuꞈ baˬ ve. Awˬ cehˬ chi awˬ hpaꞈ ceh tiˉ nawꞈ tuˬ maˇ heˆ le. Awˬ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ htaꞈ htuꞈ baˬ tuˬ ve. Awˬ naw yaw tawˇ pa haˉ te leh k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ ve kaꞈ maˇ nawꞈ cehˬ awˬ hk'aw g'a mawˬ. Oˇ ve chi a shu aꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, chi teˇ hpaˍ chi le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˉ te la ve chehˇ kuiˬ, yawˇ ve chaw Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ deˇ leh k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yawˇ chi teˇ taw maˍ piˇ hto piˇ kaꞈ yawˇ hui geh mehˆ le, k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa ve, နောင်တတရားနဲ့ဆိုင်သောအသီး k'oˆ ve, k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa ve le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ kaꞈ maˇ g'a mawˬ ce le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ shiˍ kaꞈ maˇ g'a mawˬ le. Yawˇ ve chaw Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo meh, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˬ hk'e te tehˆ maˍ le k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ k'o, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htu baˬ cawˇ ve k'o, g'a htu baˬ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ lonˉ lehˬ k'awꞈ jaˇ jaˇ ve teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ nawˆ cehˬ hk'eun ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Chi teˇ maˬ chi awˬ tawˇ pa haˉ meh awˬ tehˬ awˬ na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ hehnˇ ve awˬ hk'aw lo yaw ve le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ dawˇ nyi k'o, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ ceuˬ pa taw hehnˇ jaˇ ve tawˇ kaꞈ yaw a lawˬ k'oˆ ve, awˬ teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ve naˉ le. A lo maˇ nawˆ cehˬ teˇ maˬ nawˬ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ceˇ k'oˆ ma le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ te tuˬ ve oˇ teˇ nyi le. Hk'e te leh awˬ nyi ve chi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ leh hkui-a ve. Hk'e te leh oˇ beˇ hk'awꞈ te a leh k'awꞈ k'awꞈ la ve. K'awꞈ gaˬ la leh oˇ maˇ nawˆ cehˬ cawˬ kuiˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a maˇ piˇ a le k'o k'o, oˇ ve meh nawˬ kaꞈ nawˬ-e law ceˇ teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ le, fail law k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve k'oˆ ve meh le. A ciˉ kaꞈ maˇ g'a le. Yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ le maˇ maˇ ngaˬ hui g'a dawˇ law jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a chaw yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le, chaw teˇ g'aˇ le le, a ma tiˉ heuˆ gaˇ ve k'o, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la ve, awˬ yawˬ maˇ maˇ g'a ve, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ ve k'oˆ ve chi, a yeˇ uiˍ jaˇ chi ve a heuˆ gaˇ ve. Taˇ kaꞈ te k'o awˬ yawˬ g'a ve, mawˇ hawˇ k'o awˬ yawˬ g'a ve, a nyaꞈ g'a ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ te k'o le, awˬ leuˉ awˬ leuˉ k'awꞈ tawˆ la ve, ca tiˇ k'o ca shiˍ piˇ k'o, ca shiˍ g'a maˇ ve, maˇ maˇ tawˆ la ve, maˇ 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 tawˆ la ve k'oˆ a laˇ k'o, haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve miˬguiˬ chi le. Chi pa taw chi teˇ hk'aˇ ngaˬ na nyi hkawˇ na ve a hk'e k'oˆ a le k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ leh maˇ maˇ te tawˆ tuˬ cawˬ ve le k'oˆ ce. Teˇ peuˬ dawˇ nyi, maˇ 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 te tawˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ hehˉ dawˇ le. Ngaˬ hui maˇ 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 te tawˆ k'o lehˬ, haˍ jaˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Shaˍ kehˬ leh chi teˇ hkui hk'e ve kanˉ maˇ te, kanˉ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ g'a hpuˇ ve, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, chaw maˇ maˇ chi kanˉ te maˇ g'a chi teˇ hkui teˇ g'aˇ paˍ ca tiˉ te g'a ve, maˇ oˇ ve chi taꞈ iˉ g'a chehˇ ve, dawˇ ve yoˬ, sehˆ yoˬ, a loˉ yoˬ k'oˆ ve kanˉ te kuiˬ chehˇ kuiˬ awˬ mui kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ k'ai kanˉ te maˇ g'a. Muiˬ caˇ maˇ caˇ paˍ taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ teˇ hpaˍ te maˇ g'a. Hk'e k'o chi teˇ hkui a shu ve a te leh g'a caˇ chehˇ ve le. Te tawˆ paˍ cawˬ leh le, maˇ maˇ te tawˆ g'a chehˇ ve chaw cawˬ leh, le စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင် teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ leh, le taˇ kaꞈ lonˉ hk'a te a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a cawˬ leh, le shu haꞈ k'aˉ leh caˍ laˇ chehˇ leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh chi hk'e g'a caˇ chehˇ a ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Le, chaw yaˇ chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, caˇ caˍ tuˬ hk'aˬ jaˇ law. Chaw aꞈ chaw k'awꞈ caˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve ce. Le, a shu yawˇ hk'oˆ nawˬ ca caˇ maˇ k'o, hk'aˬ ma paw sha kaꞈ chaw awˬ hinˉ g'aˇ chi ca caˍ maˇ g'a le. A shu yawˇ hk'oˆ nawˬ te tawˆ leh, a shu yawˇ hk'oˆ nawˬ te caˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ k'o ngaˬ hui caˍ maˇ g'a. Hk'e pa taw leh productive life k'oˆ ve le, ထုတ်လုပ်တယ် များများ ထုတ်လုပ်ဖို့ maˇ maˇ tawˆ la. G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ aꞈ awˬ bon naꞈ piˇ a ve le, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ maˇ te tawˆ la chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve. Aˉ pawˇ shiˍ g'aꞈ teˇ cehˬ te a k'o kaꞈ maˇ maˇ tawˆ la. Caˬ shiˍ kaꞈ teˇ yawehˇ te a k'o kaꞈ hk'a biˇ, caˬ nu teˇ nyi hk'a biˇ te leh k'awꞈ tawˆ k'awꞈ maˇ la. Caˬ teˇ cehˬ teˇ ve kaꞈ awˬ paw lonˉ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la ve le. K'o teˇ hk'awˇ te ve hk'a biˇ naˉ, awˬ shiˍ hk'a biˇ g'a. Oˇ hk'e maˇ heˆ te leh teˇ shehˍ te leh teˇ shehˍ g'a ve hk'e k'o lehˬ hk'aˬ hk'e le. A maˇ hpehꞈ taˍ miˬguiˬ chi a shaꞈ teꞈ maˇ g'a le. A shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ maˇ g'a. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ oˬ ve chi hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ keuˆ la tuˬ ve awˬ pon kaꞈ le, G'uiˬsha chi awˬ bon daꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ maˇ paw puiˉ tuˬ, maˇ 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 la tuˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chi ve a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, maˇ la tuˬ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ maˇ maˇ tehˆ ve ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve le. Hpu piˇ ve teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ ma hk'aˬ ma piˇ ve k'o, teˇ hpaˍ k'o maˇ la tuˬ maˇ te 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 leh, le haꞈ shaˉ ve aꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ la tuˬ te leh, le awˬ yawˬ hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ piˇ ve k'oˆ ve naˉ, သစ္စာရှိသော ငယ်သားကောင်း ve le ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ a laˇ k'o, chi teˇ hk'aw chi tawˇ pa haˉ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ geh aˬ ma cawˬ le, ngaˬ geh aˬ ma cawˬ le. Ngaˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ le, cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve ngaˬ maˇ cawˬ k'oˆ maˇ heˆ, cawˬ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ le. Cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ bon hk'a cawehˬ le, a shaꞈ teꞈ ve coˇ caˇ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'a le laiˉ laiˉ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ te hpanˍ ve maˇ heˆ. Naˍ mvuhˇ naˍ hk'e te tuˬ ve aꞈ le, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve aꞈ le, waste le, chiˇ baˬ e tuˬ ve aꞈ le, g'awˆ baˬ e tuˬ ve aꞈ, G'uiˬsha te a ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve lehˬ, awˬ bon hk'a cawehˬ le. Awˬ leh maˇ hkui sheh maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ le, laꞈ sheh maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ, yawˇ cawˬ ve k'awꞈ cuˇ leh le, မိမိရှိတဲ့ဟာနဲ့ မိမိရှိတဲ့နေရာမှာ အကောင်းဆုံး chi teˇ maˬ awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve chi ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu shehˉ maˬ cuˇ a leh le, hk'aˬ hk'e te k'o awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve biblical foundation k'oˆ ve le, Liꞈ hpu awˬ tcuhˉ naˇ Liꞈ hpu awˬ tcuhˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Ngaˬ awˉ lawn cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawn kehˉ kaꞈ maˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˉ lawn ceh tiˉ naˇ le, chi ve awˉ lawn peuˬ a teˇ k'o peuˬ ve le. Chi ve awˉ lawn peuˬ a ve teˇ k'o yaꞈ nyi awˬ leuˉ k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve maˇ gu a ve hk'e ceh ve yoˬ le. Chi pa taw leh yeˇ hkanˍ leh teˇ hkui na laˇ sheˍ. Awˬ bon te leh kaꞈ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yaˇ teˇ g'aˇ liꞈ g'a maˍ piˇ hk'a shuˍ, laiˉ daꞈ ve maˇ laiˉ daꞈ ve k'o lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ video hpaw laˇ tuˬ ve naˉ awˬ ha hpaw laˇ tuˬ, ngaˬ hui chaw hk'oˆ lo laiˉ hk'oˆ lo maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ chi nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ le, nawˬ hui ve laiˉ daꞈ chehˇ k'o naˇ naˇ te laˇ chehˇ ve, nawˬ hui htoꞈ ma te chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'awˇ caˇ chehˇ kaꞈ g'a mawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ ve maˇ heˆ te chehˇ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi ve video chi hoˆ te a laˇ k'o na chehˇ naˍ maˇ na chehˇ naˍ zaꞈ naˍ hpaweh ve naˍ, chaw ca k'oˆ maˇ g'a ve le. Chi pa taw leh, hkawˇ kaˇ ha mawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui k'oˆ hk'e le, mehˆ shiˍ g'a g'a mawˬ leh naˍ paw a kaˇ k'oˆ ve chi laiˉ hk'oˆ lo ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve henˇ ve jawˬ ve teˇ maˬ yoˬ. Chi ve hoˆ te a laˇ k'o lehˬ, chi teˇ g'aˇ lehˬ teˇ ceuˬ te chehˇ ve dawˇ ve naˉ. G'a k'oˆ piˇ ve vuiˬ yawˬ tuˬ le, yehˬ k'a cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, nawˬ ve awˬ hpawˇ laˬ leh teˇ ceuˬ ceuˬ bon nyi gaˇ ve k'o teˇ k'o hoˆ a teˇ hkui le. Teˇ hkui bon nyi gaˇ leh k'oˆ k'o teˇ hkui hoˆ a, oˇ hk'e k'o lehˬ haˉ k'awꞈ hpaw teˇ hkui liꞈ k'awꞈ henˇ htaˇ k'o le. Chi hk'e k'oˆ piˇ. OK, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve a shaꞈ yaˇ daꞈ leh awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi k'ai tuˬ ve naˇ le. Aˬ ma pa taw aˬ ma k'oˆ gaˇ ve le. Naˍ baꞈ teˇ maˬ G'uiˬsha hk'aw hk'a biˇ hpehꞈ ve a shaꞈ, ဘုရားသခင်၌ တည်သောအသက်တာ abiding in God, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ ve a shaꞈ. Yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu shehˆ taw awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'a biˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve aꞈ, ngaˬ hui a ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ. Chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ ve le. Cuˇ nyi ngaˬ ve suhˆ ceh awˬ ha maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ geu miˬ chaˇ hk'oˆ, miˬ chaˇ miˬ guiˬ hk'aw le, hk'aˬ naˉ yawˇ awˬ cehˬ hk'aˬ mvuh k'o chi mvuh le, suhˆ ve a taˍ ve naˉ jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ ve le. Oˇ nu paˇ awˬ k'awꞈ iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, suhˆ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ ehˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo, aˬ ma awˬ lawn maˍ laˇ le k'o, chaw htaꞈ g'aˇ va ve chaw leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw nyiˇ g'aˇ awˬ lawn, nyiˇ ceuˬ awˬ lawn tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, chi teˇ maˬ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ tuˬ loˍ ve. Chaw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw k'oˆ ve chi a shu le k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve ce, hkehˉ seˍ, taˍ naˉ leh hpehꞈ tuˬ te ve. Ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ coˇ caˇ ve te ve. Hk'e te leh awˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw, yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o chi hk'e yonˍ ve chaw, G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve chaw awˬ tehˬ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve chaw, G'uiˬsha lehˬ peuˬ aˉ htaˇ le, oˇ hk'e te a ve hk'a shuˍ la tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ te laˇ tuˬ ve G'uiˬsha le. Yawˇ sheh k'ai ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, nyi hk'aˇ suh kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Confidence, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve maˇ cawˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw k'oˆ ve chi a shu a k'oˆ le k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'o, Liꞈ hpu hk'aw le, chi ve Liꞈ hpu chi teˇ maˬ hk'aw, a shu a g'aˇ va ve le k'oˆ k'o, maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha ceˇ, false god ve naˇ le, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh, shu chaw ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca peu-e ve, shu maˇ laˬ shiˍ kaꞈ k'ai leh le, hkawˇ ta leh, ngaˬ hui geh, ngaˬ hui a ciˉ ga laˇ k'oˆ ve, awˬ chawˇ te daꞈ k'oˆ ve le, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te k'o ngaˬ hui g'a chi hk'e te-a k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, chi chaw chi teˇ hpaˍ chaw htaꞈ g'aˇ va ve chaw k'oˆ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve chaw a shuˍ, hk'aˬ hk'e ve a shuˍ le k'oˆ k'o ce, shehˇ shiˍ shehˇ de awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve, aˉ chu bui ehˉ haꞈ k'aˉ lawˬ lawˬ ve aˉ chu bui ehˉ a shuˍ ve ce le. Awˬ cehˬ kaꞈ hk'a ma ma maˇ cawˬ le. Oˇ shehˇ de teˇ hk'aw le, mehˆ shiˍ hk'aw mawˬ a nyi shehˇ de lonˉ k'o hk'aˬ ma chiˆ jaˇ ve le. Awˬ kaw lo awˬ chehˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve suhˉ bui ehˉ aˉ chu bui ehˉ a shuˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ g'aˇ va leh chaw yaˇ g'aˇ va ve, maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve chi le, oˇ hk'e ve awˬ hoꞈ ha cawˬ ve k'oˆ ve maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ teˇ hk'aˇ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Le, yawˇ yeˬ chehˇ ve awˬ ti chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ le k'o, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ k'o le. Yaꞈ chi htaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw yawˇ ve yeˬ chehˇ ve chehˇ kuiˬ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ le k'o, shehˇ de hk'aw yeˬ chehˇ ve aˉ chu bui ehˉ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Le, chi pui daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo te-a ve pa taw leh ce, mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ htawˇ ce, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo Kaˇlaˇ hpu ve awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma k'oˆ a le k'o k'o, nyiˇ ceuˬ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi heat k'oˆ ve le, chiˇ jaˇ ve gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma chiˇ jaˇ htawˇ kaꞈ ce, yawˇ dawˇ maˇ dawˇ haˍ maˇ dawˇ hkiˉ ce. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve pressure k'oˆ ve naˇ, ngaˬ hui a hpiˇ a k'oˆ ve, ngaˬ hui a nyiˉ la ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ponˬ tuˬ coˇ caˇ le. Ngaˬ hui oˇ hk'e meh hk'aˬ teˇ hk'awˇ te leh ponˬ lawˬ le. A shu aꞈ cuˇ leh ponˬ ve le. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi teˇ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ maˬ hk'aw k'oˆ ve chi drought k'oˆ ve le. Drought k'oˆ ve chi mvuhˇ hkawˍ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve, bon hkehˆ ve, bon choˆ jaˇ ve. Oˇ ve chi teˇ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ ce mehˍ, bon ve k'oˆ ve chi teˇ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ. A shu geh awˬ shu ve nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ jaˇ ve chi a htoꞈ le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve bon choˆ jaˇ ve. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw teˇ nyi shiˉ ve k'oˆ ve maˇ heˆ, teˇ haˍ pa ve k'oˆ maˇ heˆ, teˇ hk'awꞈ ceh tiˉ k'oˆ maˇ heˆ, teˇ nyi hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ k'ai ve, awˬ ngaˇ hk'awꞈ k'ai ve naˇ le. Chi hk'awꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui COVID-19 hpehꞈ ve a pa taw leh bon hkehˆ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ la ve, teˇ nyi hk'awꞈ gaˬ la-oˬ le. Nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ ze la yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ cha chiˆ ve k'oˆ ve pressure kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ le, a pu k'oˆ ve haw chiˆ ve ti ngaˬ hui teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ gaˬ la ve kaꞈ maˇ. Nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve laiˉ hk'aw, ngaˬ hui Liꞈ hpu maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve taˇ chi leˇ lo, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw chaw teˇ hpaˍ meh hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ mawˬ le. Hk'aˬ hk'e ve shaˉ taˇ teˇ g'a kaˇ le. Ca la awˬ saiˍ kehˬ hk'awˇ ve ceˇ le, hiˉ yuˬ ve ceˇ, dawˆ yuˬ ve ceˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ le, daꞈ myaˇ taˆ ve ceˇ teˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ haˍ la ve naˇ le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve le. A nyi suhˉ nyi htaˇ ceh, Yanˍ gawˬ ve lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, kaꞈ mawˇ zaˆ baˬ hk'aw daꞈ myaˇ taˆ ve le, shaˍ uˇ le, shaˍ uˇ htaˇ kaꞈ chaw chi ma ma mawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ myaˇ taˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve le. Heat k'oˆ ve, a pu k'oˆ ve haw chiˆ jaˇ ve chi, chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ goˇ mvuhˇ hkehˆ ve g'a hkanˍ chehˇ ve, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve k'oˆ maˇ heˆ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ g'a hpu ce. Hk'e k'o, oˇ hk'e htaˇ kaꞈ ce, chi hk'e G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shiˍ mawꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ chi maˇ jehˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh awˬ shiˍ mawꞈ k'ai ve yoˬ. Chaw htaꞈ ca peu toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, haˍ ve Hk'aˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ ce, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nyi k'ai ve, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. G'aˇ peu kuiˬ maˇ cawˬ. Chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, te peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw lehˬ, a shu yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htawˇ te ga piˇ g'a ve awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve ceh tiˉ maˇ shu loˍ ve htaꞈ piˇ g'a ve. A chi htaˇ ngaˬ oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ le, iˉ shiˍ awˬ ha keu a ve yoˬ. Nawˬ iˉ shiˍ oˇ ve a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ a shu kaꞈ caˇ gaˇ ve le. A shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve, a shu kaꞈ caˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ ve chi nyi ma hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ iˉ shiˍ k'oˆ ve chi ngaˬ caˇ tuˬ haˍ jaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ shu geh k'oˆ ve awˬ caˇ peuˬ k'o iˉ shiˍ caˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ liˇ teˇ maˬ hk'e hpehꞈ law le. Chaw k'oˆ leh iˉ shiˍ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ pawˆ chi hk'aw k'ai leh, shaˍ vuiˬ caˇ ve hk'e le, le, g'a vuiˬ caˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ caˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi lehˬ, le, G'uiˬsha hk'aw hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi lehˬ, yawˇ g'a caˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, shu g'a caˇ tuˬ awˬ pon g'a dawˇ nyi. Yaꞈ shi htaˇ shaˍ ma lonˉ bon lawˬ ve ngaˬ na nyi a ve hk'a biˇ bon lawˬ ve, bon yawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh shu awˬ pon hpehꞈ g'a ve le k'oˆ k'o, bon yehˬ taˆ leh bon yehˬ taˆ laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ, bon lawˬ ve ceh tiˉ kaꞈ na nyi. Teꞈ chiˉ maˇ te ve aꞈ kehˉ lehˬ, hk'e le yehˬ hk'aw chehˇ ve aꞈ kehˉ lehˬ, bon hkawˇ yaw chehˇ ve, le, venˇbaˆ hpehˇ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve, le, ha k'aˉ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ piˇ chehˇ ve, awˬ leh meuˇ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ ve haˍ kuiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ ga piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ga piˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve, chi ve ceh tiˉ kaꞈ awˬ bon cawˬ ma hk'a cawˇ le. ပထမအဆင့် k'oˆ ve le, awˉ lawˉ pui teˇ hk'ehꞈ le. Chi teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'ehꞈ gaˬ la k'o lehˬ, k'awꞈ caˉ leh te tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ-oˬ ve. Awˬ bon cawˬ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve. Chi pa taw leh chaw teˇ hk'aˇ hk'aˬ ma k'oˆ le k'o, yawˇ geh awˬ g'aˇ cawˬ leh naˉ jaˇ ve awˬ geu cawˬ ve pa taw, hk'aˬ ma te leh oˇ hk'e te g'a le k'o, ngaˬ hui awˬ caˉ daꞈ kuiˬ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ kuiˬ, hk'e te k'o ngaˬ hui yeˬ kuiˬ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ geu k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Awˬ geu tcuhˆ naˉ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ, awˬ geu chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ le a le, tcuhˆ naˉ le k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ geu lehˬ awˬ shiˍ htaꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. အမြစ်က အသီးကို ဖြစ်စေတယ် le. Chi ve chi, aˬ ma k'awꞈ k'oˆ shawˍ leh k'o, awˬ geu chi teˇ maˬ chi, yawˇ chi root k'oˆ ve naˉ le. Root k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ a kaꞈ k'oˆ ve, awˬ paˇ awˬ e, awˬ paˇ awˬ e G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hpehꞈ tcuh ve teˇ pawˆ le. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ geu teˇ hpaˍ k'o teˇ pawˆ awˬ shiˍ nawꞈ ve, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ cehˬ a k'awꞈ hpehꞈ la piˇ lawˬ le. Chi pa taw leh awˬ pa awˬ e k'oˆ ve yaꞈ shi htaˇ shaˍ ma lonˉ bon lawˬ ve awˬ hk'aw paˇ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ, awˬ e teˇ hpaˍ le, awˬ pon bon lawˬ ve le. Leuˉ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ kehˉ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi shiˍ la ve, yawˇ hui hk'a dehꞈ maˇ uˉ saoˍ leh, awˬ hoˉ hk'a maˇ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a maˇ maˍ piˇ, bon hk'a maˇ lawˬ piˇ k'o le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ caˉ leh nyi tuˬ ve yawˇ hk'a shuˍ yaꞈ shi htaˇ ve Liꞈ hpu awˬ lawn teˇ maˬ hk'a shuˍ shuˍ daꞈ ve teˇ maˬ chi, Chiˇ mvuh ve liꞈ teˇ le, teˇ pawˆ biˇ Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw nyiˇ shehˆ awˬ hk'aw lo, oˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo piˇ a ve k'oˆ ve le G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ teˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'oˆ daꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh ceˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui theology k'oˆ ve naˉ le, G'uiˬsha dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hpaˆ daꞈ maˇ g'a. ငါ့ရဲ့အမိန့်နဲ့ ငါက အတူတူ k'oˆ ve, ngaˬ ve အမိန့် leh ngaˬ ve ngaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a shuˍ shuˍ hpaˆ maˇ g'a naˉ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha, G'uiˬsha leh tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw chi teˇ hk'aˇ, chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ dawˇ nyi chehˇ ve, dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve. Chi teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ le k'o, Liꞈ hpu aꞈ g'aw tawˆ chehˇ ve, hk'a dehꞈ g'aw tawˆ, hk'aˬ nyiˇ maˬ g'aw tawˆ g'a ve Liꞈ hpu le. Liꞈ hpu g'aw tawˆ, Liꞈ hpu g'aw tawˆ chi a yeˇ uiˍ jaˇ la. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma te k'o, flash card ehˉ te le, hpeh hpeh k'oˆ hk'e le le. Oˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu a yeˇ uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ hk'a biˇ g'aw taw, teˇ pawˆ hk'e teˇ pawˆ hk'e te hpeuꞈ teˇ yanˇ k'o, a yeˇ uiˍ ve chi tawˆ la peuˬ ve naˉ g'aw peuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e yaˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ Liꞈ hpu dawˇ paˆ leh g'aw toˇ tuˬ ve haˍ ve a ciˉ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi g'aw tawˆ leh maˇ laˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw tawˆ leh maˇ laˇ k'o, nyi ma hk'aw lo biˇ a laˇ, uˉ nawˬ neˇ hk'aw kanˉ te a laˇ le. G'aw tawˆ k'oˆ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e leh bon maˍ paˍ teˇ g'uiˬ, bon kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ maˇ maˇ g'aw tawˆ leh g'a laˇ k'o, le, yawˇ awˬ to Liꞈ hpu hpehꞈ la ve le. Liꞈ hpu hpeuꞈ chehˇ tuˬ maˇ loˍ tehˆ tehˆ te leh tawˆ la laˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve htaꞈ le k'oˆ k'o, chi teˇ maˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve naˉ, Liꞈ hpu g'aw tawˆ, Liꞈ hpu a g'aw tawˆ k'oˆ ve tiˉ k'o Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ teˇ hk'aˇ k'oˆ a ve chi dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve a k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ chehˇ ve le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ hk'awꞈ lo yeˬ chehˇ ve tcuhˉ cehˬ hk'a shuˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ ve yoˬ. Chi yawˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ le. Chi teˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi a Liꞈ hpu a le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a k'oˆ ve, Liꞈ hpu a k'oˆ ve naˉ. Chi teˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw, chaw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw k'oˆ a ve, oˇ ve chaw teˇ maˬ hpaˍ chi a hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve, useless life, အသုံးမဝင်သော အသုံးမကျသော, oˇ hk'e ve chaw a k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ceh mvuhˇ haw meuˆ baˬ ve vaꞈ hpuiˇ shaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ geu chi g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, awˬ geu chi a maˇ loꞈ e naˉ ceˇ k'oˆ leuˆ k'oˆ leuˆ le. Mvuhˇ haw yaˇ ciˉ htiˍ piˇ a kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ awˬ geu kaꞈ g'awˬ tawˆ la leh awˬ ceuˬ lonˉ kaꞈ paiˍ ve le. G'awˬ tawˆ sha jaˇ ve le. Maˇ tcuhˆ naˉ naˉ chi beuꞈ taw maˇ loꞈ e a oˇ awˬ hk'aw hk'a gaˬ le. Yaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ peh ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ shaˍ shiˍ k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ sheh maˍ laˇ ve htaꞈ shaˍ g'a ve yoˬ. ပိုပြီးတော့ ပို့ဆောင်ခြင်း ခံရတယ်။ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ sha g'aw k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'ai tcuh laˇ kuiˬ lo shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve g'a hkanˍ ve ceˇ. Oˇ hk'e te a laˇ k'o, htoꞈ ma te le k'o, ပိုပြီးတော့ အသီးသီးလာတယ် leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha hk'aw hpehꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le k'o, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ law le. Tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve le k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn leh chi hk'e ceh teˇ maˇ chi, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ ma hpehꞈ le k'o, yaꞈ shawˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shi g'uˇ suhˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ, kawˆ ve hkiˉ ve htaꞈ ponˬ ve awˬ hk'oˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh maˇ heˆ, shu htaꞈ kaꞈ ha lehˬ piˇ g'a ve yoˬ. Dawˇ sha piˇ g'a ve, သူများကိုလည်း ကျေနပ်စေတယ်။ တခြားလူကိုလည်း နှစ်သိမ့်မှု ပေးနိုင်တယ်။ Ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ ve secret k'o ve, naˉ jaˇ ve awˬ lawn, top secret k'o ve, လျှို့ဝှက်ချက် k'o naˉ le, yawˇ ve naˉ jaˇ ve awˬ lawn chi htoꞈ ma le k'o, yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu nyiˇ maˬ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn lehˬ, suhˉ cehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ k'awꞈ paˇ lo yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Hk'aˬ te pa taw leh, nawˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ huˉ chehˇ a ve le k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve le k'oˆ ve, hk'e ma yaˇ tiˇ daꞈ leh yaˇ tiˇ chehˇ kaꞈ yeˬ ce ve, nawˬ yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve le k'oˆ ve, hk'e k'o nawˬ ve yonˍ ve chi hk'aw cawˬ ve le k'oˆ ve, le, hk'aˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ a ve le k'oˆ ve, foundation k'oˆ ve naˉ le, awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve oˇ mehˆ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o hk'aˬ ma ma naˉ jaˇ le k'oˆ ve, yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve aˬ mehˆ le ngaˬ hui ve yonˍ ve chi naˉ la tuˬ ve k'oˆ chi yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, dawˇ nyi chehˇ a ve le, oˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ chehˇ a ve. Caw Pawˇluꞈ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve yawˇ awˬ to chi G'uiˬsha ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˇ dawˇ nyi ve teˇ nyi kaꞈ maˇ ponˬ k'ai jaw ce. Teˇ nyi kaꞈ maˇ ponˬ k'ai jaw. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu a maˇ g'aw g'aw te leh kaꞈ teˇ nyi kaꞈ maˇ, a shaꞈ maˇ teꞈ jaw ce. Oˇ hk'e taw taw ve naˉ le. Chi ve a k'oˆ gaˇ ve, pa taw yawˇ ngaˬ hui chi, yawˇ secret k'oˆ ve လျှို့ဝှက်ချက် cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve le. Chi ngaˬ hui ve bon yaˇ teˇ hpaˍ ve လျှို့ဝှက်ချက် cawˬ hk'aˬ le k'o, awˬ geu lehˬ ce, ngaˬ hui ve awˬ geu lehˬ, awˬ geu lehˬ, awˬ cehˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ ve awˬ geu lehˬ ce, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ ceuˬ, a yehˉ a nyehˆ k'oˆ ve maˇ hkawˇ k'o le, oˇ ve hk'oˆ tuˉ nawꞈ taˍ ve pa taw yoˬ. Chi beh dawˇ maˇ, ngaˬ hui ca yuˬ caˇ leh maˇ peuˬ ve le. Ngaˬ hui ca duˇ caˇ leh ca yuˬ caˇ leh, ca yehˇ leh le maˇ peuˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'oˆ teh ve yoˬ. Tuˉ nawꞈ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ hk'aˇ lo, ngaˬ hui ve a yehˉ nehˆ a shu hk'oˆ teh le k'oˆ ve chi a yeˇ jaˇ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te puiˉ shehˍ hpaˇ, te, chi ve awˬ hk'oˆ lo teh laˇ le. Maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi aˉ nyi ceh le, a shaꞈ teꞈ leh mehˉ k'ai tuˬ ve chaw awˬ hk'oˆ a shaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ le. Coronavirus naˬ beuˬ lonˉ hpehꞈ leh kaꞈ suh ve chaw teˇ hpaˍ, suh g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ceh teh laˇ le. Maˇ suh puiˉ ve, maˇ htaiˍ maˇ pa puiˉ ve, haꞈ pehˇ uiˍ jaˇ ve, co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo teh a k'o, ngaˬ hui ve le, a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi htaˇ chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 20 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha oˇ hk'e ve chaw G'uiˬsha ka tiꞈ te a piˇ ve yoˬ. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le g'a daꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le g'a daꞈ la tuˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve le, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hkanˍ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le maˇ daꞈ ve hpawˇ maˇ k'ai, daꞈ ve hpawˇ le. G'uiˬsha hpawˇ hpaˇ laˇ k'o, အနည်းအများ lehˬ daꞈ la ve teˇ deˇ le. ဘုရားကနေ အစပြုတဲ့လူက အနည်းအများနော်၊ ဆိုးသွမ်းတဲ့လူ မရှိဘူး၊ ဆိုးတဲ့လူ ပြန်ကောင်းလာတယ်လေ။ Maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ tiˉ te laˇ ve meh, a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ te laˇ ve ce, a tehˆ sheˍ dawˇ tuˬ le. Ngaˬ hui chi a shaꞈ teꞈ kaꞈ suh ve k'oˆ ve meh le. Hk'a te leh suh ve k'oˆ le k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve, awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ tuˬ g'a te ve k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ, awˬ lawn k'o awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ tcuhˉ taˍ ve pa taw yoˬ. Chi teˇ maˬ yeˇ jaˇ le. Teˇ shiˉ teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaˇ chehˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, chi teˇ hkui na chehˇ cawˬ. Chi teˇ hkui coronavirus, awˬ hpfuhˇ ma chi teˇ maˬ pehˉ jaˇ ve pa taw, chaw teˇ hpaˍ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ k'ai leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve te maˇ g'a ve pa taw, a shu yawˇ yehˬ hk'aw tiˉ g'a chehˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ nyi leh, G'uiˬsha geh vuiˇ hk'e ve cawˬ law maˇ G'uiˬsha paˇ k'awꞈ neˇ la ve cawˬ le. Ngaˬ hui haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˇ neˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ g'aw chehˇ tuˬ k'oˆ ve chi, bon yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh yaꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve le. Yehˬ hk'aw ceh tiˉ g'a chehˇ leh kanˉ maˇ te k'o, teˇ nyi nyiˇ pawˆ kaꞈ bon lawˬ le, nyiˇ taˇ suhˆ le, nyiˇ pawˆ kaꞈ shehˆ pawˆ kaꞈ lawˬ le. Leuˉ leh, oˇ hk'e te laˇ k'o leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve le. Tcuhˆ naˉ ve le, naˉ chaweh awˬ geu tcuhˆ ve k'oˆ ve chi, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui hteˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to le, a pehˉ meuˇ te a tehˆ leh maˍ laˇ ve, ngaˬ g'a caˉ daꞈ ve, nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ lo, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui ve a yeˇ nyi chi ngaˬ hui geh gaˬ la ve le. Chi pa taw Liꞈ hpu maˍ kuiˬ hk'aw htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ chi aˉ g'uiˬ ha ce a yeˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ suhˉ chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, oˇ aˉ g'uiˬ ha ve chi a kaoˬ htehꞈ awˬ hkeh le, awˬ to pui gaˬ la ve g'a mawˬ ve a k'oˆ ve, teˇ pawˆ tiˉ yuˬ laˬ ve le, teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha awˬ to laˬ ve, ngaˬ hui geh chehˇ la ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ tehˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, a pehˉ meuˇ te tehꞈ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, awˬ hk'aˉ leh awˬ cehˬ awˬ te chi hk'aˬ hk'e caˉ nawꞈ daꞈ htaˇ le, maˇ caˉ nawꞈ daꞈ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ, yaꞈ shi htaˇ Liꞈ hpu le, 15:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve. Chi teˇ hk'aˇ Kaˇlaˇ hpu hk'aˇ, apart from him, we are nothing. Yawˇ htaꞈ ponˬ k'ai k'o ngaˬ hui lehˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve ce le. Chaw ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve mehˍ le. Chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve. Ngaˬ awˬ lawn maˇ cawˬ le. Ngaˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ with him, yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ k'o, yawˇ geh teˇ geh hpehꞈ laˇ k'o, you are something, we are something. ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve ceˇ, htuˇ htuˇ caˇ caˇ hpehꞈ la ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve, yawˇ a maˇ cuˇ k'o lehˬ teˇ chiˉ g'aꞈ te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ baˬ hpawˇ coˇ caˇ leh g'a tuˬ tuˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cuˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ laˇ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shawˍ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ maˇ shawˍ laˇ, daꞈ ve kaꞈ maˇ shawˍ laˇ le. Haꞈ lu diˬ ve kaꞈ maˇ shawˍ laˇ, G'uiˬsha yaˇ kaꞈ maˇ shawˍ laˇ. G'uiˬsha yaˇ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui le Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o lehˬ, daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ le, shaꞈ chiˇ jaˇ dehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpehꞈ a laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve, ngaˬ htaꞈ hpaˇ daꞈ k'o lehˬ teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'o, te g'a ve oˇ teˇ g'aˇ teˇ chiˉ maˇ heˆ le. Te g'a maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ te ve teˇ chiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ve le. Chi pa taw chi Liꞈ hpu taw chi teˇ g'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. Oˇ hk'e ve chaw chi hk'aˬ hk'e ve le k'o, Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va ve chaw, Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw, yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ peuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw, yawˇ sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve chaw, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ chaw teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, G'uiˬsha hk'aw hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, g'aˇ va chehˇ ve, yeˬ chehˇ ve leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Liꞈ hpu chi shehˆ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha hk'aw yeˬ chehˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ chi htaˇ iˉ kaˆ g'uiˬ htoꞈ paˇ lo awˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ nawˉ daˇ chaweh iˉ kaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a taˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui pa vaiˉ awˬ laˬ ti ve le. Laˬ ti k'oˆ yaˇ ciˉ k'oˆ maˍ la gaˇ, laˬ k'oˆ ve laˬ ve awˬ geu le. Laˬ ve awˬ geu chi oˇ yawˇ mawˬ ve awˬ cehˬ hk'aˬ naˉ k'o chi naˉ cawˬ ve awˬ hawˉ le. Aˬ miˍ hk'a cawˇ cawˇ ca toꞈ maˇ suh mehˍ. Toꞈ baˬ kaꞈ awˬ caˍ k'awꞈ tawˆ la ve laˬ chi htaꞈ te le k'oˆ mawˇ awˬ geu chi naˉ jaˇ lo maˇ laˬ chi le. Awˬ geu maˇ g'a, awˬ geu lehˬ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ sheˍ te ceh laˬ chi hk'a maˇ caˍ le. Maˇ teꞈ, teꞈ g'a maˇ teꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ geu g'a laˇ ve teˇ nyi lehˬ nawˬ awˬ hinˉ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le. Awˬ hinˉ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ leh hk'aˬ hk'e ve mvuhˇ aˬ miˍ ca tuˉ kuiˬ g'a maˇ suh puiˉ ve laˬ chi a shaꞈ hehnˇ jaˇ ve k'o, yawˇ chi awˬ geu naˉ jaˇ yeˬ taˇ nyi le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ ca bawˆ ve htoꞈ ma ca te ve teˇ g'uiˬ ca te g'a maˇ ca suh law yawˇ awˬ geu naˉ jaˇ lehˬ yeˬ taˇ nyi hehnˇ jaˇ k'oˆ ma yawˇ le. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ma le. Yawˇ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ ve yeˬ taˇ nyi k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ cehˬ k'o hk'a, awˬ cehˬ hk'aˬ mvuh k'o chi, chi naˆ yawˇ luˬ e ve. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui mvuhˇ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ, naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve hiˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ a le. Aˬ ma k'oˆ a le k'o k'o, aˉ chuˇ buiˇ awˬ kaˍ lo ce ve awˬ yawˇ teꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hoˆ jaˇ ve pa taw leh awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ce. Hoˆ jaˇ le. K'ai maˇ gaˬ. Mvuhˇ nyi maˇ g'a, mvuhˇ haw k'ai maˇ g'a le. Chi pa taw leh, ti keu ve ceh tiˉ maˇ peuˬ le. Ngaˬ hui htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ji piˇ tuˬ ve le, gu piˇ tuˬ ve loˍ jaˇ lawˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve htaꞈ tawˍ hpfuhˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ jaˇ lawˬ. Aˬ ma pa, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve chi teˇ hk'aˇ tawˇ pa haˉ, aˉ chuˇ de hk'aw ce ve awˬ yawˇ teꞈ la ve awˬ cehˬ aˬ ma k'oˆ le. Shehˆ maˬ cawˬ le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve ce. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve teˇ hpaˍ chi awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ce le. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ paw sha ve teˇ hpaˍ ce, chi ve kaꞈ shaˉ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve le, paw sha ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ ve a haˆ tanˇ hpehꞈ jaˇ ve le. Chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve, ngaˬ ve, chi teˇ hpaˍ chaw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve ngaˬ mawˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ ve htaꞈ tawˍ hpfuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai sheˍ. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ sheˍ. G'uiˬsha gu laˇ ve le, G'uiˬsha tawˆ baˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ suhˉ te laˇ ve, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o pruning k'o, pruning k'o, suhˉ ve kaꞈ, suhˉ ve te a ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ aˉ hpaw yuˬ leh, nuˆ tuˬ yuˬ leh hk'a dehꞈ maˇ nuˆ a k'o maˇ daꞈ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui laˬ hpeuˆ ve chi, pa vaiˉ awˬ laˬ hpeuˆ ve chi, chi teˇ haˍ pa hk'awꞈ nawˉ teˇ haˍ pa k'o meh ve peu eˬ ve. Oˇ hk'e peu eˬ a laˇ k'o, htoꞈ ma g'a te le k'oˆ k'o, teˇ hk'awꞈ le le, teˇ hk'awꞈ ma laˬ caˍ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ chi g'a k'awꞈ tawˆ baˬ ve chi hk'e te mehˆ nuˇ yuˬ leh le. Oˇ hk'e te tawˆ baˬ teˇ yanˇ k'o, teˇ hk'awꞈ ma caˍ ve laˬ awˬ k'aˉ oˇ ve chi yawˇ awˬ g'aˇ leh ve pa taw leh, tawˆ baˬ teˇ yanˇ k'o, mehˆ hk'awꞈ k'o chi ve tawˆ baˬ kuiˬ teˇ hk'awꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˍ la ve k'o ma g'a tawˆ baˬ piˇ ve le. Chi pa taw leh, suh taˍ ve awˬ k'aˉ htaꞈ ceh tiˉ tawˆ baˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ k'aˉ, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ k'aˉ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon g'a tawˆ baˬ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e leuˉ leh chi hk'e chi ve kanˉ chi teˇ maˬ cawˬ kanˇ hpfuhˇ k'awꞈ htaꞈ k'oˆ le k'o, ongoing process, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te-o laˇ, maˇ k'awꞈ te-o tuˬ loˍ laˇ k'oˆ ve chi na nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ. Suh htaˇ hk'a gaˬ g'a te chehˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ, chi hk'e te leh, awˬ gu laˇ ve le, G'uiˬsha gu laˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve k'oˆ ve chi, na g'a haˍ jaˇ ve ceˇ, shu shaꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui gu baˬ gu laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chi na g'a haˍ jaˇ, ဘာဖြစ်လို့ why ဘုရားသခင် ဘာဖြစ်လို့ အဲ့လိုဖြစ်စေတာလဲ G'uiˬsha meh htoꞈ ma te leh chi hk'e te hpehꞈ la ve leh ngaˬ hui yehˬ k'a chi hk'e htaˇ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve ceˇ mehˍ. Chi hk'e htaˇ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha chi nawˬ aꞈ leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve, maˇ maˇ awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ te laˇ tcuh k'o, htuˇ ve ngaˬ k'o chi hk'e hpuˇ tcuh laˇ, shu aꞈ k'o chi hk'e maˇ hpuˇ tcuh. Ngaˬ ceh tiˉ ve le naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ nyi bawˬ ve le naˍ G'uiˬsha mehˆ le. Chi hk'e kaꞈ naˍ tcuh laˇ ve, chi hk'e kaꞈ te tcuh laˇ k'o G'uiˬsha teˇ ve baˆ taˍ k'ai. Chi hk'e maˇ heˆ, G'uiˬsha gu laˇ ve chi teˇ pawˆ pawˆ k'o shu shaꞈ jaˇ, na g'a haˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi nyi G'uiˬsha gu piˇ ve chaw teˇ hpaˍ taw g'a hpeˆ dawˇ taˍ ve, hk'aˬ hk'e te leh g'a ponˬ a le k'o, hk'e te leh hk'awꞈ nawˇ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh awˬ shiˍ nawꞈ la le k'o, Cawˬ Pawˇluꞈ aꞈ taˍ leh Peˍtruˆ hui aꞈ taˍ leh, yawˇ hui a G'uiˬsha gu piˇ a ve k'o chi awˬ ca nga mehˆ le. Teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ, chi pa taw leh, G'uiˬsha gu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ, chi pa taw tawˆ baˬ laˇ ve gu shawˍ laˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ ve chaw chi awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la maˇ, maˇ maˇ tawˆ baˬ laˇ ve, maˇ maˇ gu laˇ ve, maˇ maˇ laˇ ve, maˇ haꞈ ve, teˇ cawˬ hk'aw lo teˇ cawˬ teˇ cawˬ ma teˇ naˍ laˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ yaˇ ehˉ htaˇ teˇ geh kanˉ te, kanˉ te tcuh laˇ k'ai k'o lehˬ, yawˇ chi maˇ na le. Kanˉ ca te g'a teˇ nyi ma g'a te g'a zaꞈ k'o k'awꞈ la ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o lehˬ teˇ geh awˬ k'awꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi ma yawˇ zuhꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve htoꞈ ma le k'oˆ k'o, maˇ hkanˍ yuˬ g'a le. Gu laˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ g'a le. Chi pa taw chaw teˇ hk'aˇ Liꞈ hpu chi htoꞈ ma k'oˆ laˇ maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la g'a tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw gu laˇ gaˇ ve yoˬ ceˇ. ပြုပြင်ပေးချင်တယ်. Chi teˇ hkui ngaˬ hui dawˇ mawˬ jaˇ chaw chi possibility k'oˆ ve, ဖြစ်နိုင်ခြေ maˇ jaˇ law chaw awˬ hk'aw lo chi le hpehꞈ g'a tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ le le chi hpehꞈ g'a tuˬ ve a laˇ laˬ maˇ jaˇ ce. G'uiˬ yawˬ tuˬ a ciˉ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, မင်းသမီး hpehꞈ tuˬ ve a laˇ laˬ kaꞈ maˇ law chaw hk'aw lo, a shu dawˬ hpehꞈ tuˬ ve a laˇ laˬ kaꞈ maˇ le. Hk'e k'o, daꞈ jaˇ ve chaw aꞈ ga ve le, hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ g'a tuˬ ve maˇ jaˇ law le. Shaˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ law. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ce, အရည်အချင်း chi maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ အရည်အချင်း chi hk'aˬ nyiˇ pun hk'aˬ nyiˇ pun tiˉ yehˇ sheˍ le k'oˆ ve, awˬ ha pun awˬ hiˉ pun ve a ciˉ ceh tiˉ yehˇ sheˍ ve ceˇ. Oˇ ve a chi maˇ g'a htawˇ heuˆ sheˍ ve, maˇ tawˆ la sheˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'ai yaꞈ shi taˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, ACC ceh tiˉ chehˇ a k'oˆ ve teˇ hpaˍ le, shu ga laˇ ve a maˇ hkanˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, a ciˉ kaꞈ a vuiˬ maˇ hkanˍ le. Shu deˇ piˇ a kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ puiˉ ve, shu maˍ piˇ a kaꞈ yawˇ a maˇ caˉ daꞈ ve hk'e yoˬ. Yawˇ lehˬ gu ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ hk'e chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ le. K'oˆ piˇ a k'o lehˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ na. Yawˇ k'oˆ tuˬ teˇ ceuˬ ve, yawˇ a k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. K'awꞈ k'oˆ a k'o maˇ na naˉ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ mawꞈ la maˇ g'a, daꞈ ve kanˉ te maˇ g'a le. Chi teˇ hk'aˇ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ceh, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ hpehꞈ haˍ jaˇ ve. Chaw chi shu k'oˆ laˇ htaˇ lehˬ hkanˍ haˍ jaˇ le. Shu maˍ laˇ htaˇ hpehꞈ haˍ jaˇ, maˇ hkanˍ yuˬ gaˇ. Deˇ laˇ k'o shaˍ jaˇ shawˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ceh Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ehˉ 11 awˬ hk'aw lo ceh, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shiˍ mawꞈ la ve yoˬ. A ma awˬ shiˍ mawꞈ la le k'oˆ k'o, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shiˍ mawꞈ la ve yoˬ. Ceh shu maˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw chi, teˇ naꞈ htaˇ teˇ k'o beuꞈ jaˇ le. Teˇ naꞈ htaˇ teˇ k'o a lo tehꞈ k'oˆ ve, po htoˇ, chi pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e hk'a maˍ piˇ ve, jawꞈ maˍ piˇ ve htaˇ hk'a gaˬ te ve k'oˆ ve, maˇ jawꞈ maˍ piˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ haꞈ ve. Awˬ leh meuˇ awˬ pa awˬ e jawꞈ laˇ ve ceh chi teˇ hkui htaˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve, cawˬ le. Chi taw taw haiˬ ve chi hk'e ceh jawꞈ laˇ ve leh pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, awˬ ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ la leh, htaˇ ehˍ awˬ pa awˬ e bon awˬ k'awꞈ shiˍ ve chaw, chi teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ maˇ shiˍ shiˍ naˉ pa htoˇ, ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, maˍ ve sheˆ laˇ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve k'oˆ chi teˇ naꞈ htaˇ hk'aˇ jaˇ ve yoˬ. Hkanˍ yuˬ haˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve mehˍ. Awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha gu laˇ ve htaꞈ sha hpawˇ leh hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a loˍ sha hpawˇ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyiˉ te ve maˇ te, nyiˉ leh maˇ te ce. G'uiˬsha teˇ k'o ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ k'oˆ leh, chi hk'e g'a te k'oˆ leh, nyiˉ te laˇ ve nawˬ sha hpawˇ maˇ cawˬ, ngaˬ sha hpawˇ maˇ cawˬ cawˬ te leh maˇ te ce. G'uiˬsha geh teˇ geh pawˆ daꞈ leh G'uiˬsha gu laˇ ve hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, a ma k'oˆ gaˇ le k'o, yeˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yeˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu shiˍ la tuˬ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e te leh shiˍ la tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu mawˬ la tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ shu na g'a la tuˬ le. Chi taw taw te tuˬ maˇ loˍ ce. Chi teˇ hk'aˇ htoꞈ ma k'oˆ a le k'o, just show them the fruits of life. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ shu htaꞈ maˍ piˇ ce, chi ceh tiˉ te tuˬ loˍ le. Awˬ shiˍ shu a ceh tiˉ maˍ piˇ. Nawˬ hk'aˬ ma daꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve shu nyi chehˇ ve, nawˬ ve awˬ shiˍ shu nyi chehˇ ve, nawˬ geh aˬ htoꞈ ma awˬ shiˍ cawˬ le k'o, chi ve teˇ maˬ ceh tiˉ nyi maˍ piˇ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu le, G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui le, chi teˇ hkui ha lehˬ bon hkawˇ te maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ te maˇ k'oˆ, te ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ g'awˬ daꞈ ve leh g'a te tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ daꞈ laˇ ngaˬ daꞈ laˇ k'oˆ leh, le bon yaˇ shiˉ yaˇ chi nawˬ hui ve aꞈ kehˉ daꞈ ve k'oˆ leh kaꞈ g'awˬ daꞈ tuˬ maˇ loˍ, bon daꞈ baˬ daꞈ geh le g'awˬ daꞈ tuˬ g'a maˇ loˍ. Hk'e te leh kawˆ ho tuˬ g'a maˇ loˍ ceˇ le. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a, nawˬ naˆ awˬ hk'aw le g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ leh, hk'e te leh kawˆ ho tuˬ g'a maˇ loˍ ceˇ. Chi ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ le. A ma tiˉ te tuˬ loˍ le k'o, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ maˍ piˇ tuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. A tiˉ pawehˇ le, chi ve chi shu ve hpfuhˇ teh jaˇ le. Chi teˇ maˬ chi hpfuhˇ teh jaˇ. Chi pa taw leh awˬ shiˍ htaꞈ mawˬ ve hk'aw chi sheˉ lai la ve yaꞈ chi htaˇ, yaꞈ chi htaˇ ngaˬ oˇ ve iˉ shiˍ awˬ ha maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ sheˉ lai le. Iˉ shiˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ a shu mawˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheˉ lai le. Awˬ shiˍ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ caˇ. Tawˇ pa te k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ shiˍ aꞈ le, maꞈ cawˇ shiˍ aꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui apple le, paˇ teˇ shiˍ aꞈ, ngaˬ hui Muslim kaꞈ caˇ g'a ve le. Buddha baˬ daꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ caˇ g'a ve, maˇ tawˍ le. Shaˍ maˇ heˆ k'o shaˍ tiˉ k'oˆ leh, a ciˉ maˇ taˇ caˇ taˇ caˇ k'oˆ ve cawˬ law ma iˉ shiˍ chi tawˍ ve hpaˍ shaˍ tiˉ maˇ cawˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ le hk'a peu-eˬ caˇ g'a ve. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ sheˉ lai ve chi ve iˉ shiˍ chi le. Sheˉ lai tuˬ cawˬ jaˇ leh awˬ leh meuˇ k'o anˇ jaˇ ceˇ, g'aw k'oˆ ve le, g'aw k'oˆ ve, kaˍ laˍ tuˬ k'o g'aw k'oˆ ve a tuˬ cawˬ jaˇ naˉ. A lo, chi hk'e te, awˬ shiˍ hk'e te nawꞈ a laˇ k'o k'aˇ tuˬ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ chi teˇ g'uiˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve k'o, yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. ခိုင်မှု၊ ခိုင်မြဲမှု၊ တည်ကြည်သောအသီး k'oˆ ve le. Yeˬ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui coronavirus a naˍ na beuˬ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, awˬ mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ chi, yaꞈ nyi ngaˬ chi teˇ hk'aˇ leuˉ leh a shaꞈ teꞈ ve a caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve le k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ, teˇ pawˆ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Teˇ pawˆ ceh tiˉ nawꞈ ve awˬ shiˍ a k'oˆ maˇ heˆ le. A lo, aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ nawꞈ jaˇ chi hk'awꞈ nawˬ maˇ nawꞈ ve maˇ heˆ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw maˇ htawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. ဘယ်လိုအခြေအနေပဲဖြစ်ဖြစ် le, awˬ shaˍ htaˇ maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, nyi ma sha htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ sha htaˇ maˇ k'oˆ le, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ le, hk'a shuˍ ve le maˇ paˍ. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o dawˇ e shaˉ te leh hoˉ te leh po htoˇ, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi tiˉ k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e oˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi gaˬ laˇ leh a lo, neˇ yaˇ hk'e le k'awꞈ te a laˇ ve le. Oˇ ve maˇ heˆ, oˇ hk'e ve, oˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve chi, oˇ ve kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. A lo, teˇ nyi nyi teˇ k'o ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve hehˉ a le. Chi g'awˇ a miˬ tuˬ hk'e hu hu te leh, awˬ tehˬ naˍ dawˇ leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ leh a lo, nawˬ meh bon hkawˇ g'a maˍ law le k'oˆ piˇ leh, a lo, k'awꞈ jehˇ ve ce, k'awꞈ jehˇ ve hk'e ceh tiˉ ve k'oˆ leh le. Oˇ hk'e maˇ heˆ, g'a te k'o awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ le, te tuˬ ve a k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'uiˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'uiˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ yeˬ chaweh te ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi te ve, teˇ nyi le le te ve, le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le hk'aw lo te ve, chi ve a k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh leuˉ lehˬ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh chaw yaˇ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawꞈ chehˇ ve awˬ shiˍ a k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve a k'oˆ ve, chi teˇ hkui haˍ jaˇ ve chaw yaˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ shiˍ hk'aˬ ve le. Chi lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui ve aˬ teˇ nawˬ teˇ g'uiˬ chi teˇ hkui haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo COVID response k'oˆ leh le, COVID တုံ့ပြန်မှု k'oˆ ve, လူသားချင်းစာနာခြင်း တုံ့ပြန်မှု k'oˆ ve chi teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ taˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ hk'e hpu taˇ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh tanˇ chehˇ ve, luˬ chehˇ ve, ga piˇ chehˇ ve, le maˇ g'a caˇ ve teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a caˇ chehˇ ve le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ piˇ, g'a caˇ ve chaw a ciˉ k'awꞈ g'a caˇ jaˇ leh maˇ g'a caˇ ve chaw geh maˇ gaˬ e la peuˬ kaꞈ g'a k'awꞈ hkiˉ ve k'oˆ piˇ le. Awˬ maˇ g'a caˇ ve chaw geh maˇ maˇ gaˬ e tuˬ ve loˍ ve, awˬ shiˍ k'oˆ ve cawˬ le. Chi teˇ hkui loˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve yeˬ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh yeˬ chehˇ ve awˬ shiˍ, haˍ ve g'awˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve laiˉ ceuˬ leh suh ve htaꞈ kaꞈ ponˬ leh nawꞈ chehˇ ve awˬ shiˍ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh nawꞈ tuˬ ve awˬ shiˍ chi, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, fawˉ mehˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ponˬ laˬ leh nawꞈ ve awˬ shiˍ mehˍ. Oˇ htaˇ shu fawˉ mehˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui fawˉ mehˍ jaˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ, a shaꞈ maˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, awˉ lawˉ peuˬ chaw yaˇ suh ve hk'aw teꞈ tu la ve, awˉ lawˉ peuˬ ve awˬ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ suh ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teꞈ tu la leh, le, ngaˬ hui g'a mawˬ ve le, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ oˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ pa taw le, ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ te caˉ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ suh ve kaꞈ maˇ kawˆ ve, suh ve kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve, hk'e k'o haˍ ve tu ve hkanˍ ve kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ peuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la ve hk'e k'o, awˬ shiˍ chi teˇ g'uiˬ awˬ lawn k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ ve hk'a peu-eˬ hkanˍ g'aˇ-oˬ. A shu htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shu fawˉ mehˍ leh ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yuˬ laˬ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ shiˍ chi a, yeˬ ve awˬ shiˍ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် COVID-19, coronavirus, teˇ nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ ve, yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi a, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ te-a, maˇ daꞈ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ te-a k'oˆ ve ponˬ shaˍ maˇ heˆ le. Oˇ hk'e ve awˬ hoꞈ ha maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ le, awˬ leh meuˇ a ciˉ kaꞈ mawˬ la-oˬ. maˍ paˍ leh maˍ gaˇ leh le, kuˬ laˇ ve pa taw leh, hk'a jehˇ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ leh meuˇ le, awˬ leh meuˇ shiˉ a veuˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, peu daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peu daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. A tiˉ tiˉ jehˇ hui a g'a htuˇ chaˇ meuˇ naˉ. A shu htaˇ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ paw laˇ ve naˉ, Yaˍkoˆ ve yaˇ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ paw laˇ-oˬ. Oˇ htaˇ yawˇ yaˇ hu a laˇ k'o ha lehˬ jaˇ tiˉ a-oˬ. Yaˇ hu a laˇ ve, yaˇ maˇ k'awꞈ hu a laˇ k'o beuꞈ ve, oˇ htaˇ yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceˬ ma kaꞈ teˇ pawˆ oˇ ve le, yawˇ awˬ hpawˇ k'awꞈ piˇ, yawˇ awˬ pon yaˇ hu laˇ le. Chaw meh ma k'oˆ ve chi a ciˉ a ma hpehꞈ gaˇ le. Chaw meh ma hpehꞈ ve chi a ciˉ a ma hpehꞈ gaˇ. Yaˇ hu ve k'o oˇ htaˇ le hk'a biˇ paw ve le, G'uiˬsha hk'a biˇ leh, hk'a biˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ve awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ tuˬ awˬ pon naꞈ laˇ ve pa taw leh, chi pa taw chaw teˇ hk'awˇ htaꞈ ma k'oˆ le k'o, awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, peu daꞈ ve k'oˆ ve ceˇ le. A maˇ shuˍ ve peu daꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi teˇ hkui htaˇ k'awꞈ na ve naˉ oˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chi awˬ shehˍ ma daꞈ ve shawˇ ve daꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chi, yaˇ miˇ ma chi awˬ shehˍ ma lonˉ ceuˬ te leh uˉ peunˍ lonˉ ceuˬ ve daꞈ ve le. Oˇ ve yaˇ miˇ ma k'oˆ ve awˬ tehˬ ma ve yaˇ miˇ ma k'oˆ ve le. Oˇ chi hui hui ve naˉ, awˬ shehˍ ma lonˉ ceuˬ g'uˇ suhˍ a hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ ve chi ve oˇ ve a k'oˆ ve yaˇ miˇ ma tehꞈ ma ve le. Oˇ hk'e ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na le, awˬ shiˍ nawꞈ ve le, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve. Hk'e te leh hk'aw lo teˇ maˬ chi shiˉ laˇ tuˬ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. A yaˇ shiˉ taˇ g'a k'oˆ awˬ shiˍ chi a yaˇ oˬ, nawˬ mehˆ mawˇ lehˬ k'oˆ ve le, shiˉ laˇ jaˇ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi peu daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve yoˬ. အင်မတန်မှ ထူးခြားတဲ့ အသက်ရှင်ခြင်း le. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ mawˬ kuiˬ peu daꞈ ve yoˬ ceˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te ve taˇ heꞈ peu daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ na gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, shu ve chaw meh hk'aˬ ve teˇ ceuˬ meh, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ a ciˉ shiˉ laˇ jaˇ hehˉ dawˇ le, yawˇ hui maˇ cawˬ ve ngaˬ hui geh tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui a nyi leh aˉ caˆ jaˇ ve naˉ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve, shiˉ laˇ jaˇ ve, a shu htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'e le naˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ meh a daꞈ puiˉ caˇ cawˬ ve kaꞈ hk'e te hpehꞈ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve taꞈ chi le chi cawˬ hk'aw kaꞈ shu meh shiˉ laˇ jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw maˇ cawˬ ve meh aˬ htoꞈ ma hehˉ dawˇ le le. Chi ve dawˇ nyi sheˍ le. Hk'e te leh awˬ ha oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi liꞈ hpu hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'o, awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e, sheh k'ai laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh tcuhˉ kuiˬ maˇ caˉ daꞈ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ maˇ dawˇ nyi maˇ yehˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ ma le k'o, haꞈ pehnˇ ve, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ yoˬ. Ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ ga zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, miˬguiˬ hk'oˆ shu awˬ pon daꞈ ve k'oˆ ve te tuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ dawˇ nyi, shu ha k'aˉ ve maˇ cawˬ. Chi hk'e teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui chaw teˇ hk'aw cawˬ tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh, awˬ leh meuˇ shiˉ gaˇ ve yoˬ. Teˇ tuˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14, ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai hpehꞈ tuˬ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ hui chi hk'e te ve k'o, loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ hpehꞈ leh, awˬ shiˍ nawꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.